Ahee, ahee. Nhlikani. Eh President Mayengani wa vulavula live kusuka kwala molweni. Ah Mi ta ni khomela ku va ni ve late ku heta ku famba gezi laha hi 4 o'clock, so a ni lunghisa timhaka ta router leyi, a ni lunghisa timhaka ta router. So ya murangaphandla n'winyi wa Gaza ya. Ni la ku mi va byela ku murangaphandla i kona hinkwenu. Sava leyi mina yi tiva lavo tala va rhurhe va yi siya kala ku rhurha tshava ya tumbuluko ba leyi mina yi tiva lavo tala va ni tluka ra tin'anga ni zonda hi valo va te vuhosi a byi peli nambo. Mina yi tiva lavo tala va rhurhe va yi siya tin'anga ni zonda hi valoyi vuhosi a byi peli nambo ya. President Mayengani wa vulavula ya i xo sungula vaseketeri va mina vanhu va mina va ka Gaza Vatsonga hi ku angarhela, rixaka ra ka hina hi ku angarhela, loyi a vulavulaka na n'wehe hi yena President Mayengani ya luya wa tolo na tolweni. President Mayengani loko a nga chavi ku haxa thwini. Xo sungula i ku na swi tiva ku ni endla yini, ni tlanga music wa njhani, ni tlangela va mani. Ni lava ku vulavula hi xitichi xa hina xa Munghana Lonene FM. Xitichi lexi vufambisi bya xona byi nga swi tiviki ku va represent-a va mani. Vo vo tsakisa hi ku ya tlanga tinghoma rixa va tsarisa thikithi swi ya mahlweni. A va va tivi vanhu lava represent-aku va va represent-aku a va va tivi na vanhu lava va va yingiselaka. So ni lava mi ni twa mi ni twa kahle mi tlhela mi ni twisisa mi nga ni chengeli hi ku loko mo ni chengela mi nge ni heti. Ku na problem aka xitichi xa ka hina ku tlhela ku va na tinkingha to tala ka xitichi xa ka hina hi vufambisi bya xitichi na vufambisi lebyi nga hundza kusuka malembe ndzhaku bya xitichi xa ka hina i ku vanhu lavaya a va swi tivi ku va represent-a yini. Loko vo swi tiva ku va represent-a va mani a va ta endla swilo swa right. A ni tivi ku vo bvonyotela hi mhaka ku phela remember n'we van'wani mi nga swi tiviki vanhu lava hinkwavo va nga laha ka Munghana Lonene va tirha hi ti-contract. After COVID un'wana na un'wanyana va tirha hi tikontiraka laha a ka ha ku na vanhu va permanent laha i van'watikontiraka vanhu lava se maybe vo tsarisa thikithi hi ku ha hi tirhi kontiraka a va na ti-interest aka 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 rixaka ra ka hina a va naveli ku swilo swi famba kahle va kurisa ririmi ra ka hina. Hayi ku a ni swi koti ku ya yimbelela mapiano mara swi na nkoka ku ni kurisa rixaka ra ka hina ririmi ra ka hina so a ni lava ku vulavula ngopfu hi mhaka ya ya risimu ro tsema lembe swi endle malembe yo tala ngopfu risimu ra lembe a ni tivi ku vufambisi bya xitichi mi fika mi tshama na vana va n'wina mi ku n'wananga i vona ingaku hi nga tsema hi rini lembe ivi eh, n'wana wa wena ku no eh ai leswa machangani leswi mi nga swi hoxi a hi tsemeni hi lera mapiano or a hi tsemeni hi lero karhi se a ni twisisi ku va yisa lava swilo leswi va swi hlela na vamani phela eh, a nga kona loyi a nga swi tiviki ku majority ya tinsimu leti tlangaka ka radio ti-record company ta diesel va diesel ti-compile sweswo ha swi tiva u fana na me loko lava ku ni ku provela ni nga ku provela simple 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 a ni va hoxeriwa timali ka ti-shoprite vanhu lava a ta ngheni ka ti-account direct hambi ti nghena ka ti-account direct ti va ti huma ka un'wanyana wa family member ti ya ka yena se ti-record company ti ya ti ya xava na ti-record label ti ya ti ya xava ti-compiler ta hina na vufambisi bya hina va va capture ku ku tsema rihi risimu because a ni twisisi ku why ku fanekele tinsimu ta Xitsonga ti nga tsemi lembe ku ri ku vayingiseri va xitichi lexiya 101 percent not 100 percent 101 percent a va tsema hi tinsimu ta ka vona a va tsema lembe hi tinsimu ta ka vona all over all over kun'wana na kun'wana village na village a va tsema hi tinsimu ta ka vona se mara n'wehe kwalano mi ya mi ya tsema hi risimu leri laviwaka hi n'wehe na vanghani va n'wehe hi mhaka ku vun'wehe mi hakeriwini then mi ya mi ya mi ya mi ya tsema lembe hi risimu ra vanghani va n'wina okay phalaphala fm va tseme Syria community so va pfumelela va phalaphala fm ku va vhotela risimu ra lembe ngo va mi alela va pfumelela va khozi fm ku va vhotela khuzani a tsema lembe ngo va mi alela va pfumelela va thobela fm ku va chuza master kg wa ka vona a tsema lembe ngo va mi alela mi phunte ngopfu vun'wini madegere de a ni tshama ni vona swiphunta swo fana na vun'wini SABC yi endle kahle yi nga mi tirhisa hi tikontiraka hinkwenu ntirho wolowo mi tirhaka wona a wu permanent loko munhu a lava ku lawula xilo a lawuli xi xa yena radio yaleyo ya vun'wini loko i lava ku lawula lawula xi xa wena lexi nga xa wena xi xo ka xi nga ri xa wena u nga tinyiki matimba ka xona u nga pfuki u tinyika matimba ka xi xo ka xi nga ri xa wena a hi swa a ya n'wina radio yaleyo ni te mi nga ni katsi ka thyaka ra n'wina right yes a ni vula swa ti-award na sweswi mi nga ni katsi ka thyaka ra ti-award a ni jiki na sesi rose va ni fonerini sesi rose lava fambisaka xitichi sweswi ni vula ku hi vo ve nge le henhla ka vanhu lava va nga laha hinkwavo sweswi vanhu lava le nkuwankuwa ni va nyike ti-condition ta mina leti me ni nga va byela to ku a na ha lavi ku va involve na swilo leswiya swa vona va ni komberini mara ni arini so e radio liya eh ya ka hina va yi capturini yi capturiwe swiphunta swi pfumelela vanhu va endla leswi va swi lavaka ku na van'wanyana sorry phela yindlu leyi yi vhakachela yi na vupfhumba byo tala n'wani va byela ku va yima va nga ti ya laha ni nga kona yindlu leyi ni nga yi aka hi mali yo yimbelela um ni kombela mi tima movha n'wana bava timani movha ni live sorry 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 and then ve mi tirha ku stopa vanhu ku halani ni live please danke ya sorry mi ta ni khomela eh so eh vufambisi bya xitichi xa ka hina eh a byi na a byi na mhaka na vuyimbeleri bya ka hina a na ha vulavula hi ku tinxaka letin'wanyana va tsema lembe hi tinghoma ta ka vona se vo alela voho ntsena mi yo phunta ku fika kwini n'wehe mi n'wehe mi byeriwa ku mi endla yini mi nga endli yini mi pfumelela na hina hi la ku hambi mo ka mi nga tsemi hi mina mo tsema hi xa makhombo hambi mo tsema hi makhensa ntsenda ko va ku tsemera xichangani a ni na problem Ni nga tsaka ngopfu ko va ku tseme risimu ra ka hina. Pfumelelani vanhu va vhota va endla swilo leswi va swi lavaka. I mhaka ya ku loko ku vhotiwa laha ka leswi a swi fana na ti-award a ni ya ka ti-award loko ku vhotiwa mi ya mi ya xerhelana mali ya masagwadi se laya ma swi tiva ku ta ku loko ku vhotiwa mali liya yi ta ya kwini yi ta ya ka nkwama lowu wa SABC se tshikani swilo leswi mi nge le ku swi endleni kwala ka radio yaleyo ka tin'wana mo ka mi nga voni swilo ku fana na hina for instance sesi Rose munhu wa catering mi famba swiseveseve leswi hinkwaswo mi ka mi endla catering a mi swi twi ku machangani ma chaya tinghoma tini n'we n'we a mi swi twi ku machangani ma chaya tinghoma kwini laha mi fambaka koho n'we a mi ri ku decorateni ka un'wana wa khazi wa mina laha ka n'wamankene ka siyandana a mi swi twi ku vanhu lava va chaya tinghoma tini n'we tshikani swilo leswi mi nge le ku swi endleni kwalaho lexi nga ta xi vula n'wina vufambisi bya xitichi na vahaxi va ka Munghana Lonene i ku mehe munhu un'wana na un'wanyana loyi a lwa na mina ka Munghana Lonene yi herile game ya yena mina ni hlawuriwile no hlawuriwa hi Xikwembu Bibele yi ri ku na vanhu Xikwembu xi ku ku na vanhu lava ni ti hlawuleleke vo a ku na loyi a nga ta va endla nchumu loyi a nga zama ku lwa na mina ti set up for a failure va kwihi va Amos Nkanyana va lwa na mina va kwihi va Bongi Nkanyana va lwa na mina va kwihi va Maguvani a va lwa na mina va kwihi va James Kwambani va kwihi va Lawrence Ubisi va kwihi va Jamela Maakani lowa compiler tshava leyi ya yi tiva mi ta rhurha mi yi siya n'wina the worst part ku mi tirha hi tikontiraka mi van'wa tikontiraka That's the main problem. Okay, song of the year ni mi winise Tshami Boy. Why mi nga mi nga tlangangi Tshami Boy ya tsema lembe? Mi winise yena, mi te song of the year. Why mi nga tlangangi yehe? A ni mi te hi yo song of the year. A ni ri hi swona leswi mi nga swi endla. Mara why mi nga tlangangi yehe hi ku hi yehe song of the year Tshami Boy. Why mi nga tlangangi yehe? Mi delela ngopfu vun'wina. Mi le ku yi toloveleni hinkwenu kwalaho. Mi le ku yi toloveleni vun'wina. Mi twa nga ku tichomi ta vun'wina phela eh the reason ku tshame ku va na shut shut down and everything a swi sukela kwala ka swilo leswi mi nge le ku swi endleni. Se mi nga yi tlheriseli ndzhaku. Mi nga drageli rixaka ra ka hina ndzhaku. Na hina hi lava ku tsema lembe hi tinsimu ta ka hina. Na mehe ni la ku tsema lembe hi xa makhombo hambi wo cha DJ Khwaya or Macingilani tsende wo va u tseme lembe hi tinsimu ta Xitsonga why hina hi fake hi hi tshikeleriwa why hina hi fake hi tshikeleriwa hi vun'wina hi twa hi vun'wina hi ku xitichi xexo xa rixaka munhu a lawuli xi xa yena a nga lawuli xo ka xi nga ri xa yena xilo ku nga ri xa wena wa vonisana i ku a hi vonisaneni laha hi tirha njhani hi karhele hi vun'wina byongo lebya n'wina lebyi nga byi nela hi mpfula byongo lebya n'wina lebyi byi nela hi mpfula byongo lebyi mi hleketa hongu honge byongo bya yena munhu wa kona byo va hala ndzeni ka xikhwama wo tsopola a hleketa a tsopola a hleketa byongo byo biwa hi moya swi ta ka ti-award a mi endli swilo swa right mi discourage vana va vanhu ma va destroyer hina aka n'we ma destroyer i mani a nga yi twi nghoma ya xongi xongi ya ku i munhu wa munhu ku i hit ko va n'we mi nga phunta mi famba kwini mi hanya kwini vun'wini mi hanya na vamani Vun'wina mo hanya mabakweni vun'wina mi nga yi toloveli vun'wina xilo hambi ku votiwa mara hi tiva reality hina vanhu fact i ku hi tiva reality reality leyi mina ni yi tivaka na wehe wa yi tiva mi discourage va xa makhombo mi discourage va DJ Mumba van'we vo tala va vona i ti one hit wonder va nge fani na Benny Mayengani a nga ta vuya na hit lembe na lembe va nge he vuyi aka music va vuya va ta kombisa ku va tshame va endla yini ma va destroy a mi va encourage a mi va aki i ku yi kholonele mhlongo wa n'wina ma pfa mi ti tlanganyana ta khale ta kholonele mhlongo mi yi tolovela thyaka n'we mi nga yi toloveli vun'wina mi le ku yi toloveleni radio yaleyo ya vun'wina radio yaleyo kumbe mi twi nga ku mi dumile loko mi twi nga mi dumile famba mi endla festival mi ri vahaxi ke mi byela vanhu mi ku hina vahaxi hi ta va hi ri stadium hi vona ku mi ta mi ya vona hi mani n'wina ntirho wa n'wina i ku fambisa mahungu I ku goboza i ku yi gobozela tinsimu letintshwa leti ha ku humaku na leti nge le ku beni i ntirho wa journalism i ku goboza ku fambisa mahungu nga va mu tivi ntirho wa vun'wini nga va mu tivi ntirho wa n'wina ni vulavulela na tinqambi letin'wanyani mhaka ku loko vo vulavula mi ta va destroy va nge vi na xona spirit fighting spirit leyi nga na Benny Mayengani mina a ni xaveleli mina a ni xaveleli ku chayiwa le ka radio a ni xaveleli nchumu a ni chomi ya munhu nghoma ya mthondolo yi tseme lembe hambi wa yi chaya hambi wa no wa yingisela ni yingiseli swa n'wina loko mi tlanga tinghoma ta mina mi tlangela vayingiseri va n'wina lava mi yingiselaka va ni yingiseli mina a ni yingiseli a ni yingiseli mara one day ri ta mi xela kambirhi xitichi xexo mi ta famba mi xi siya sesi Rose n'we mi hlangana na Lasi last week laha Xilumani hotel n'we mi ku Benny wa ndzondha na i xivutiso muni xexo Benny wa mi zonda hi number mani hi number mani mi zonda hi number mani problem mi twi nga ku leswi n'wehe mi nga biyisa swona mbilu na mehe ni biyise swona mbilu mina loko ni nga ri sharp na munhu ni vulavula live so loko ni nga ri sharp a swi tiva ku ni yime kwini ni fila njhani hi yena hayi leswiya swa n'wehe swa ku hleketelela So na hina hi lava ku tsema lembe hi tinsimu ta ka hina hi lava ku tsema lembe hi tinsimu ta ka hina mara it's fine na loko mi nga endli it's fine mi ta suka kwalano mina vanhu lava va lona mhaka radio liya ku sale four ntsena four va sale va ri four mbita ya vovo yi dlaya tingengetsi loko i lwa na munhu a nga lwi na wena xikwembu xi dilana na wena dlozi ra mina i rikulu so a ni nga la ku lehisa a ni lava ku va byela sweswo ku ta ku a va endli swilo swa right ku mani i fila njhani mani swa n'wi kwatisa a pfutsekelile kule tirhi hi wena mina a ni chomi ya n'wina mina a ni tirhi wena because mina va zamile ku ni destroy vo lo tsandzeka se wa ni fanekele i xavela vanhu lava nga zama ku destroy hinkwavo va tshama swin'we laha problem ku mi tshame ku a timithinini mi twi nga ku mi vulavula na makhumbi mi vulavula na vanhu a hinkwenu mi ndzondhaku kwalaho mi vulavula na vanhu va vuya va ta vula va ku loyi ku fana na maguvani a ndzondha too much that's why yi tirha Tshwane F_M sweswi relegation a wa ha vuyi ka SABC loko u famba laha famba u nga fambi kahle hayi le soil la vana va mhani hi le misaveni so a va tsemi lembe hi tinsimu ta hina va tshika na swilo leswi va swi endlaka swa ku discourage ya tinqambi ta vanhu maybe n'we mi twa nga ku va yisa lava house i maybe va va yisa lava va hanya fake life nqambi yin'wana na yin'wanyana leyi lovaka ya ti-house ya music luwa n'we mi va tekelaka henhla hikuva huma everyday a T_V va pfumala na yindlu va tlula hi Makhensa u tsale u ake maxeni Makhensa va tlula hi va D_J Mfundhisi va tlula hi va Cool B va aka tiyindlu maybe va fana na vo n'wina a mi na tiyindlu mi yo qacha aka va mastar that's why mi nga naveleli vana va vanhu swa kahle. Loko va fa vanghani va n'wina lava mi va endlaka song of the year ho twa ku a nga ha ri na mali ho twa ku va teka yindlu a ni va phuphuruki a hi phuphuruki tinqambi ta ka gaza pace leyi mi nga yi khoma hi yona a hi akeni tiyindlu hi aka tiyindlu lava va nga mi chavisa va humi ka T_V va fika va xuta ka timovha to ka ti nga ri ta vona hina hi tiva ntiyiso a ni hi hanya na voho vanhu lava lava va hanyela kule na voho phela. Hi tiva everything ti-soccer player ti tiva player yin'wana na yin'wanyana ti-artist ti tiva artist yin'wana na yin'wanyana so va nga zi va mi chavisini mi futhi mina ni me ni nga na yindlu yo hindza ti-artist ta South Africa kumbe ngo ni kombeta yin'we ya triple story leyi hindzaku ya mina yi nga na packing ya le henhla ku kombeta ku leswi mi swi vonaka a hi swona leswi mi swi vonaka n'we aka T_V ku vona Jackie Chan a wa henhla ka Carlton Center a nga tshoveki nenge ku vona um Schwarzenegger munhu un'wana na un'wana loyi a n'wi baku hi xibakele wo wa a fa a reality leswi ku na reality ka life ku na reality. Reality na ku mi kombela ku reality loko hi vulavula hi reality hi vulavula yini? N'we a mi yi tivi reality. Mo ni lava ku mi komba reality. Leyi i reality leyi. I reality leyi. A yi fake leyi. A swi fakiwi. Fiki ni xava yindlu i bondo mina ni sungula ku xuta xuta ni ku I bought a house. Hina hi tirhisa lexi na timing a yi phuphuruki a yi phuphuruki mi delela ngopfu vun'wini mi endla lexi mi xi lavaka hi radio yaleyo ka yi nga ri ya n'wina wa yi lava ku lawula xo ka xi nga ri xa wena a xa wena xi nga lawuli xo ka xi nga ri xa wena lawula vana va wena hi leyi i reality leyi lawula vana vo ka va nga vana va wena nga lawuli swo ka swi nga ri swa wena hi karhele vun'wini hi karhele too much hi karhele is enough swilo leswi mi swi endlaka se hi ta hi ta hi mi set up kunene mina futhi se ni sharp ni sharp la la sharp hi ta mi set up kunene loko mi lava ku endla swilo leswi mi swi endlaka loko mi nga stop ku endla sweswi mi swi endlaka hi ta mi set up kunene mi rhandza ngopfu mali vun'wini.